Nyob zoo na, ntev ntev mas ua qhaub poob ib zaug noj na, hnub no kuv ua qhaub poob noj na. Cov qhaub poob kua liab liab no mas ntev ntev mas ua ib zaug xwb, nws tsis zoo ua noj tas li tas li na. Hnub no kuv ua cov qhaub poob no rau kuv tus thaub noj na. Ntxim qab tiag tiag. Noj cov no tag ces haj yam nce phau, kua liab ploog xwb na. Kua liab ploog, kua nqaij thiab kua txuj lom thiab kua ntsuag, twb khoom tsis txhij na, tseem tshuav ib co khoom. Tab sis mas tsis xav mus tab laj ces tsis mus xwb na. Noj li no ua ntej tso. Kuv tus thaub nqhis ces ua rau nws noj no na. Npo cov hauv qab, npo cov hauv qab thiab lab nqaij. Daus kua thiab, daus kua thiab, daus kua lab lab hov ntag. Ub, ntxim qab tiag xyoo yom. Ntsia qab koj daus qhaub poob tag koj mam li daus muaj txuj lom rau na. Daus hauv qab thiab lab nqaij, cov nqaij nyob hauv qab tas lawm. Daus puag hauv qab thiab tau nqaij noj. Ntev ntev mas noj li no mas qab xwb xwb lauj. Koj rau me ntsis nab pas ntxiv na. Tais no yog qhaub poob kua nro na. Ok, tsuas txog kuv tais os. Ok, thiab no kuv yuav pais hais kuv tais na. Ha? Kab pib los kab pib kuv twb muaj kua txob ne. Kuv xuas tes xwb na. Xuas tes tsuab xwb na. Xuas tes tuav xwb mus ntsis co lawm. Rau txuj lom no na. Zaub no yog zaub qhwv ces kua txob, pum hub, pum hub mas zoo kawg. Daus kua. Seb peb cov me puv no noj na. Peb cov me puv no noj mas kua txob qhuav los, koj niag kua txob qhuav los xyoo. Kuv tsis ntsim los txhob rau os. Txhob rau ntxiv os, koj rau ntxiv kuv tsis lam koj li. Peb cov neeg yug peb noj li no na, kua liab ploog no na. Kua liab ploog thiab tseem yog kua roj thiab na. Noj ntsuag kom ntau ntau thiaj qab. Qab tiag tiag, qab tiag tiag tsis dag li os. Noj li no xwb. Ces kuv rau me ntsis nab pas na. Ub, ntshe daws ntsev. Ok. Thib no, laij, kuv mam do kuv noj na. Ok, laij kuv tais lawm. Kuv twb tos laij tag. Koj mus de kua txob los? Koj mus de kua txob los xyoo? Kuv twb muaj kua txob no ne, no ne, kuv twb de kua txob los no ne. Ua, ntxim qab tiag tiag li os lawm. Ua, twb los ua ncauj os, ntxim qab tiag tiag lawm. Ua yog muaj camera tua lawm. Noj lawm, noj lawm. Noj qhaub poob kua nro lawm. Tav no mas noj ib zaug na, ib xyoos noj ib zaug xwb na. Txoj noj heev, noj heev qhaub poob kua nro mas koj puas tau tsaug na? Qhaub poob kua nro mas noj rog rog na. Noj lauj, noj koj tais qhaub poob lauj. Noj qhaub poob na.